Par jalousie et douleur, la femme de l'homme marié qu'elle fréquentait a lancé une malédiction qui a transformé sa beauté en souffrance, rongeant son corps et son âme. Dans la ville bouillante de Benin City, où les klaxons des motos se mêlaient aux cris des vendeuses de plantains, vivait une jeune femme nommée Selina Omoregbe. Elle avait 22 ans, étudiante en 2e année à l'université de Benin. Et tous ceux qui la connaissaient savaient une chose. Selina n'était pas belle. Elle était envoûtante. Sa peau avait la couleur du miel au soleil. Ses yeux brillaient d'une confiance presque insolente. Et sa démarche était celle d'une femme qui savait que chaque regard dans la rue lui appartenait. Les garçons se retournaient sur son passage. Les filles, elles, murmuraient son nom avec une pointe de jalousie, mais aussi d'admiration. « Tu as vu Selina aujourd'hui ? Cette fille, c'est comme un mannequin de Dubaï. Elle doit avoir un sponsor, c'est pas possible d'être étudiante et de vivre comme ça. » Selina souriait quand elle entendait ce genre de rumeurs. Elle adorait ça. Elle se disait toujours « S'il parle, c'est que je brille. » Selina était née dans une famille moyenne. Son père, Monsieur Omoregbe, était un enseignant à la retraite, calme et fier de ses principes. Sa mère, Mama Isioma, tenait une petite boutique de tissus au marché de Ring Road. Il vivait dans une maison simple, avec ses 2 jeunes frères, Osato, studieux et réservé, et Dera, la petite dernière, vive et curieuse. Mais depuis l'enfance, Selina se sentait différente. Elle ne voulait pas d'une vie modeste. Elle rêvait d'un appartement climatisé, de robes importées, de voyages en avion et de champagne rosé. Parfois, sa mère lui disait doucement « Selina, ma fille, la beauté ne nourrit pas une âme vide. Sois humble. » Et elle répondait en riant « Maman, si la beauté ne nourrit pas, pourquoi tout le monde la cherche ?» Ces mots faisaient mal, mais ils disaient tout. Selina croyait dur comme fer que sa beauté était une monnaie et qu'elle pouvait l'échanger contre n'importe quel rêve. Sur le campus, Selina était une légende. Chaque matin, elle sortait de sa chambre parfumée comme un magasin de luxe. Ses perruques changeaient selon les jours, longues et lisses le lundi, bouclées et dorées le jeudi. Ses ongles toujours manucurés, ses lèvres toujours brillantes. Quand elle marchait, on aurait dit que le sol s'inclinait devant elle. Les étudiants la surnommaient Selina Lux, car sur les réseaux sociaux, c'était son monde à elle. Des photos à la terrasse des cafés les plus chers, des vidéos dans des robes satinées, des légendes audacieuses comme « I don't chase love, I chase lifestyle ». Les commentaires fusaient « Queen Energy »,« Soft Life Only »,« If Beauty Was a Person ». Chaque notification nourrissait son ego. Chaque like la faisait croire un peu plus que le monde tournait autour d'elle. Dans tout ce tumulte, il y avait Chika, sa meilleure amie depuis la première année. Chika était son opposée, douce, discrète, habillée simplement, souvent plongée dans ses livres. Elle aimait Selina sincèrement, mais parfois elle ne la reconnaissait plus. Un après-midi, elles étaient assises à la cafétéria de l'université. Chika regardait Selina faire défiler les photos sur son téléphone. « Selina, pourquoi tu passes tout ton temps à poster ces choses ? » « Parce que j'aime être vue. Et toi, tu caches ta beauté derrière tes livres. Je préfère être respectée qu'admirée. Moi, je préfère être admirée qu'oubliée. » Chika soupira. Elle savait que sa sœur de cœur marchait sur un fil fragile. Un fil qui brillait de 1000 feux, mais au bout duquel il n'y avait pas toujours de lumière. Chaque soir, avant de dormir, Selina se plaçait devant son grand miroir mural. C'était son hôtel. Elle s'y regardait longuement, sous la lumière jaune de sa lampe, touchant son cou, ses joues, ses lèvres, comme si elle contemplait une œuvre d'art. Puis elle murmurait « Un jour, ma beauté me sortira de la pauvreté, et ceux qui doutèrent de moi me verront à la télé. » Les jours passaient, et sur le campus de Benin University, le nom Selina Omoregbe devenait presque une légende urbaine. Son allure, son style, son assurance, tout en elle respirait la supériorité. Elle ne marchait jamais seule. Derrière elle, il y avait toujours 3 choses. Le bruit de ses talons, le murmure des jaloux et les regards de ceux qui voulaient être elle. Les garçons la saluaient comme on salue une reine. Les filles la regardaient avec un mélange d'admiration et d'agacement. Selina ne faisait pas d'efforts pour plaire. Elle était la norme. Chaque lundi, elle changeait de perruque. Chaque jeudi, elle portait une nouvelle robe. Et chaque week-end, elle sortait dans les endroits où seuls les importants entraient. Elle disait souvent à sa meilleure amie « Chika, je suis une étoile. » Et les étoiles ne se contentent pas de briller pour elles-mêmes. Elles font rêver les autres.
Chica la regardait, les yeux pleins de tendresse et d'inquiétude. Mais les étoiles aussi, parfois, se consument, Selina. Selina éclata de rire. Alors, je brûlerai dans le luxe. C'était un vendredi soir. La ville vibrait au rythme des klaxons et de la musique qui s'échappait des lounges. Selina, vêtue d'une robe noire scintillante, entra dans un bar chic appelé Velvet Room, un lieu où se retrouvaient politiciens, artistes et fils à papa. Les lumières tamisées glissèrent sur sa peau. Elle commandait toujours la même chose, un cocktail rose pâle, juste pour la couleur. Ce soir-là, alors qu'elle prenait un selfie, un homme l'observait depuis une table isolée. Grand, peau chocolat, regard calme et assuré. Il s'appelait Adrian Nwosu, un jeune entrepreneur d'une trentaine d'années, connu dans la ville pour ses voitures luxueuses et ses manières raffinées. Il la regardait sans sourire, juste avec une intensité tranquille. Puis il se leva et s'approcha d'elle. « Bonsoir, beauté. Je n'ai jamais cru au coup de foudre, mais... il semble que je viens d'en vivre un. » Selina rit doucement. « Vous êtes sûre que vous n'avez pas déjà dit ça à 10 filles ce soir ? » « Pas à une seule. Et même si je l'avais fait, aucune n'aurait été vous. » Son assurance la désarma un peu. Elle tenta de jouer l'indifférence, mais au fond, elle adorait ce genre de rencontre. Avant de partir, il posa une carte sur la table. « J'aimerais vous revoir, Selina. Comment connaissez-vous mon nom ? On ne peut pas être à Benin et ne pas connaître la fille la plus remarquée du campus. » Il s'éloigna, la laissant intriguée. Le lendemain, son téléphone vibra. Un message inconnu. « J'espère que ton sourire d'hier n'était pas réservé au bar. Je veux le revoir. Adriane ?» Elle sourit, se mordit les lèvres, puis répondit après une longue pause. « Les sourires se méritent. Essaie encore. » Il répliqua par une alerte bancaire. Le montant la fit rire nerveusement. C'était bien plus qu'un simple essai. « Alors, j'ai mérité ton sourire ?» Elle prit un selfie rapide, fit un clin d'œil et envoya. « Peut-être. » À partir de ce jour, tout changea. Adriane commença à la couvrir de cadeaux. Perruque importée, parfum de France, iPhone dernier modèle, sac en cuir véritable. Selina flottait sur un nuage. Le luxe avait enfin trouvé son adresse. Quelques semaines plus tard, elle déclara à Chica « Je ne peux plus rester dans ce dortoir. Ces robinets qui fuient, ces voisines bruyantes. Ça me rend malade. Mais où veux-tu aller ? Adriane m'a proposé de louer un petit appartement. Et je veux dire oui, Chica secoua la tête. Tu sais ce que les gens vont dire ? Qu'ils parlent, tant qu'ils savent que je vis mieux qu'eux. Adriane tint parole. En une semaine, un appartement moderne fut prêt. Rideaux dorés, téléviseur grand écran, cuisine équipée, un grand miroir mural au salon. Quand Selina entra pour la première fois, elle sentit les larmes lui monter aux yeux. C'est ma vie maintenant. La vraie. Elle appela Chica. Babe, viens vivre avec moi. Tu mérites un peu de confort aussi. Chica hésita, mais céda. D'accord. Mais promets-moi qu'on restera sage. Selina rit fort. Moi ? Je suis juste belle, pas dangereuse. Mais le miroir de la chambre, ce soir-là, semblait briller d'un éclat plus froid qu'à l'habitude. Les mois suivants furent un tourbillon. Selina ne manquait plus un seul dîner de luxe, plus une seule soirée privée. Elle vivait comme une reine. Mais l'amour d'Adriane, lui, était sincère. Et quand il lui disait « Je veux qu'on construise quelque chose de vrai », elle répondait avec un sourire doux « On construira quand tu seras prêt à m'offrir un château ». Adriane riait, pensant à une plaisanterie. Mais il ne savait pas encore que, dans le cœur de Selina, l'amour n'avait jamais été une priorité. Chaque fois qu'elle se regardait dans le miroir avant de sortir, elle murmurait « Regarde-moi, Adriane. Tu n'es que le premier chapitre d'un roman plus grand.